Hpung a zuphpawng kaba si ngut hte seng ai ninggawn amu madu Cardinal Mario Grech a laika, Wai Sara Byin a matsun hte maren, Synod sara daw ni a 16 lang na nawku hpung zuphpawng kaba shawng nnan lang ladaw hta kumhpawn tang madun da sai lawng lam ni hta na, Karai masa hte seng ai ga baw ni hpe tsun ai hku sawk dinglik ya na matu, hpaw ninghtan da sai uhpung shi a bungli gaw, nawku hpung hku nna hkap la hkan sa na matu shakut nga ai Sinodal style ngu ai mahkrun ladat hte n shai ai. Sinodal ninggawn amu madu hpang de, 2024 ning February shata 22 ya shani ka ai laika hta, ndai uhpung shi gaw jet ai Sinodal ladat hte bungli jawm galaw na matu n-gun jaw shana da nga ai. Lahta na uhpung shi gaw shanhte shada da kata lam hta tang du akyu pru ai hku jawm shang lawm ra ai ngu mayu ai rai nga ai. Bai nna, Karai Kasang a amyu masha ni grau dam lata ai hku shang lawm lu na matu, lam hpaw da ya ra ai ngu nna mung tsun da nga ai. Dai lam a majaw, 2025 ning, June shata du hkra, lahta de tsun da ai uhpung shi hte kanan tara upade kawmishin ni gaw, shamu shamawt magam bungli galaw nga na ma ai. Hpung masha ni kadai rai tim, hpaji jaw, masam maram, tang madun ai lam ni hpe galaw mai na rai nga ai. Hpung woi ningbaw ningla ni grau nna hpung masha shagu, num la, uhpung uhpawng shagu, tinang a tang madun hpaji jaw ai hku nna shang lawm mai nga ai. Bungli galaw uhpung shi hkan nang hkan sa na masa ladat hpe lit la ya na matu, ninggawn amu madu hpe matsun da sai. Dai majaw, hpung shawa ni kaw nna sa wa, tang madun wa ai sumtang ni hpe atsawm hkap la, shinggyim la nna, seng ang ai bungli galaw uhpung ni hpang de shalai ya na rai nga ai. O Chyoi pra Wenyi grai